Bula. Kila vinaka ka na caka vidio. Wale madrai tu ga mai qori, bras. Bula, yadra. Welcome to my village. Yes. Our village sometimes dry, sometimes swimming pool, eh? Free swimming lesson. Io. Omu tiko? Io. All right. Oho. Is. Ni qai lutu na talevoni ko, e. Yeah, yeah.